belida indawo eyi-1 enje sizawuva ife belida izikolo zonke betyaba njani. That's why kubekwe ke uba makubekho ilida kwindawo enjalo. Yabo kandilisela inqabile uba ngingazala amasela. If ulisela ungumXhosa bonke abaXhosa ngamasela. Ngoba ulisela ikhona into endibayo nawe ulisela awulosela wena awulosela na wena yabona ke wasesihlalweni la tata uzawuvela izinto noba ngoku uvela izinto kulindwele nje abe sendaweni. Hayi wonke umuntu yena bekutheni mamela ngoku abantu bebengekabikho zindaweni bekutheni engabavezi bekutheni engabavezi ngoku bebengekho zindaweni bengaphethanga uRamaphosa wake wathi uRamaphosa unengxaki zangathi utsho ngoku uRamaphosa sengupresident naye ke wangupresident uzofisa now uRamaphosa accuse ngayo ukubulala baseMarikani besebenzela emface up to face esantu baseMarikani befile nje ngoRamaphosa la lapho isizale njalo wenze ntoni zangadubu wethola amaphulo lenze kuzuma nayo lenze kuzuma imali yesizwe yabona uzayibona waphatha nje kwakwaphethe uzofika igaba zakhe ngoba wabulala umuntu mfana akwazeki uba kunikela izinto uthi wena ungayenzanga ndikwatyuza into uba nawe uzawuyenza ungekayenzi hayi oba yenziwa kowenu uzayenza nawe uyenza njani oba kowenu kuyabulawa nawe usezawubulala kodwa asinakubeka tyala sawukhomba kuzeki labantu bamosha bakubani noba bamosha mna yabona mna ndivoti andivoti ayibo uqalela nala nangoku kuyileshile ezigqithileyo zange ndivote nakwezi andizuvota andivoti mna but into endiyaziyo ezavoti zethu bangavotiyo ziya ku-ANC mos ziyakhona ziyakulobutho ubuphethe uzijonge obubhalisile hayi obubhalisile kaloku igama lakho likhona ubhalisile bra ujonge uzukulandelelo loo nto uyisetshe kakho ibuza if wena ubhalisile mamela if wena ubhalisile yonke